Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 1 tarík, 7 mac, 2024. Aziya kessú hóbor loi añí onorar muúntu házir óiyi. Eçé ziín Koksbazar elakar mazé ziín Rohingya kemp asé, Rohingya kempor mazé asé bicí zar-dónor zoriya goto 30 tarík óite aijja 1 tarík foijjonto bec zar-dónor zoriya asé bicí zagar mazé endilla faní uiththé, tuán óiyore faní uçí de zendilla ó héndilla óiye. Héçe hás gorí de asé kemp 21ot, kemp 22ot, Wonsibrang elaka ódde hínottú, hínor mazé asé bec bák zagar mazé ki uiththé, faní bicí uiththé. Mani faní bicí óiye zar-dónor zoriya. Ar de asé héndilla faár báñgi, ar de asé kiyó asé, beca beci de asé héndilla cóndo asé, mani faár báñgi ar ki óibo de héndilla, gór duar nosto óibo de héndilla, beca beci kiyót asé, dhorot asé de manúic ó asé. Hén hoiyóre news motafek de asé zana zadde ki, hás gorí bicí zor diye, otirikto zor óiye, goto hailla lóti aijja dui din de asé héntu bec zor óiye. Bec zor óiye de héçe bec bák de asé, beca beci faní dahá zadde, kemp 21ot de 22or mazé dahá zar, ar de asé héndilla haindá báñgibo de, haindá báñgi ar de asé kessú hóti óibo de héndilla yó dahá zar. Mani manúic kessú kiyót asé, dhorot asé. Hén hoiyóre leikké, yián óilde Arkan Express News or report. Yián arekkán news, yián óilde ziín Mongdu elakar mazé asé, Mongdu town or mazé ziín ARD military loi maramari ónor zoriya de asé, Rohingya ókkol gór sára tor sára ói giyé de, hítarattún háite, loite, faní loi, ocúk loi, héndilla, mani tará asé sikissá gorí no farer, háite loite no far, tarfore faní no far. Tóile ítara de asé beca beci kiyót fori giyé, hostot fori giyé goi. Tóile antorjatik ziín de asé, zatisonghor bhittik antorjatik dec ókkol asé, hín bekkúnottún de asé, taráre modot gorónan beca beci zorurot. Hén hoiyóre leké. Tóile bagiyadde military ye larái gorónor zoriya beca beci hóti ódde, mani beci hótir mukot mazé, mani beci dukkór thaimot fori giyé de, kiyólla hoilé beci bák Rohingya, Rohingya ókkol ziín, Rohingya ókkol de asé Mongdu town or mazé bec bák hé elaka hínor mazé táke, hítara de asé háite, loite, faní loi, ocúk loi, sikissá di no fare, tarfore ocúk hái no fare, tóile tará sairó mikká de asé beca beci kiyót fori giyé goi, hostot fori giyé goi. Hás gorí news or report motafek zana zadde ki, hás gorí de asé Rohingya ókkol beca beci de asé kiyót fori giyé, mojburi halotor mazé fori giyé goi. Hítara de asé hono mikká sahara no far fán ói giyé goi, tarattún de asé háite loite muckil ói giyé goi, fura duniyaittún de asé hítarare bara saile onnán zorurot boni giyé goi. Tóile hítara de asé no hono hamot zai farer, no hono sóorit zai farer, no hono góttu niyoli farer, tóile tara de asé hono mikká zaibar fot nai fán ói giyé goi. Tarálla de asé antorjatik, mani bairor dec ókkolottún de asé hítarare modot gorónan beca beci zorurot ói giyé goi. Hítara de asé ki der, tará de asé modotor de asé kessú, taráre modot goríbolla hítara duniyare ki gorer, request gorer. Yián óilde Mongdu Daily News or report. Héndilla yián to arekkán report, yián report yiánor mazé óilde ei loiyaré de military loi larái gorí de thaimor mazé, yián de asé Busidong elakar mazé larái goijjíl de, héçe larái gorónor zoriya beci manúic de asé, házar házar manúic ókkol de asé gór sára tor sára ói félaiye, mari félaiye, tóile mari félonor zoriya manúic ziín gór sára tor sára ói giyé goi, ziín de asé, e under de asé, e niyala diyé de manúic ókkol asé, ítarattún de asé, zedún Rohingya ókkolottú de asé, mobail ókkol accíl, mobail ókkol bekkún hárai loi félaiye. Ar de asé, goto 26 tarík aiyóre ziyán Suzafara asé, eçe Mongdur mazé gótona óiye de, Mongdur mazé de asé, héndilla de asé, manúic ókkol farattú niyala diyé de, ín de asé, mobail fon ókkol hárai loi félaiye. Tóile iín óilde decóitta ókkolor torfóttun de asé reporter ókkolore zana duwa. Tóile zendilla de Busidongor mazé manúic fara sári zaibolla niyala dil de manúic híinottún mobail de asé hárai loi félaiye. Ar héndilla Mongdur mazé aiyóre yó de asé, Mongdur mazé yó manúic ókkolottún de asé héndilla ziín fara sári niyoli zaibolla hoiyé, ítarattún mobail ókkol loi félaiye. Tóile de asé iín decóitta ókkolor torfóttun reporterore report gorédde, eçe hoódde ki ziín e bagi ókkole de asé, e ókkole ziín genocide gorér, genocide híin de asé, ki no fán, izahar no fán, zani no fare fán, mobaile de asé sóbi gorí ba otóba video gorí zanai dibo buli baire, hétolla de asé mobail ítara híin agottún ki gorí loi féle de, e ókkole de asé hariyare loi féle de. Yián to motamuti hás hotá óilde ki, tará zediggí manúic de asé fara sári niyala dil de asé. Busidongot otóba Mondu elakar mazé yó zeduggún farattú manúic niyala diyé, zedúnor átor mazé mobail dekíbar fúañra fúañra de asé, tará mobail ki gorí loi féle, hári loi féle Rohingya ókkolottún. Kiyólla Rohingya ókkolore ziín de asé tará mara dóra gorér, haça sira ziín genocide foijjonto gorér. Toi híin de asé ki gorí no fare fán, duniyaiye no zane fán, tará agottú mobail ki gorí loi féle, hoódde hári loi féle. Tóile yián óilde The Arakan Express News or report. Yiántun arekkán report, Mongdu elakar mazé, ziyán de asé, Mongdu elakar mazé, International Community of Red Cross, Red Crosses, ICRC office ziyán accíl híyan military torfóttun saf clear nisfo nabud báñgi cúri de asé, jinis fottor hítara hín bekkún ki gorí félaiye, nerai loi félaiye. Goto Junor 28 tarikor aziya 3 din ói giyé goi. Tóile héçe de asé kessú zoruri de asé, ocúd fottor ókkol accíl, ar zorurotan de asé héndilla jinis fottor ókkol accíl. Tóile flash light ókkol accíl, hín de asé military torfóttun de asé, híyanore báñgi cúri clear ki gorí félaiye, loi félaiye híun. Hín loi baade de asé Mongdur decóitta manúic ókkolore de asé héndilla ki goijjé tará beccé. Tóile ziín jinis fottor ókkol de asé héndilla héntun niyalaiyóre loi félaiye de asé, ICRC hoódde office hín báñgiyóre ziín jinis fottor ókkol beccé hínore de asé tará Rohingya ókkolore beccé deri hín de asé video goijjé. Video gorónor moksod óilde mani hín hítarare añára de asé decóitta manúic ókkol háite loite no fadde hítarare ba mani añára hélaf goijjí de hén hoi fare gorí hoiyóre de asé tará video yó goijjé de, video yó asé bóle. Tóile héndilla yó report motabek ki óiye zana giyé. Tóile hotá iín de asé uggúa Mongdur uggúa decóitta iye de asé Irabodi Times News ore de asé ki goijjé report iín zanaiyé. Yián óilde Irabodi Times News or report. Yiántun arekkán news, yiánor mazé de asé Chin State Defense Force, CDF, Mutufi hoódde ítara 30 tarik de asé ekkán notice jari goijjé. Chin State Defense Force, CDF, Mutufir estániyo bacinda ókkolore de asé, decóitta ókkolore mani cóorot mazé no niyolibolla bóli hoiyóre de asé tará ekkán notice jari goijjé. Kiyólla hoilé hítara de asé elaka híyanore de asé 9 tarik óiti 29 tarik foijjonto furafuri de asé larái goríyore hítara fura híyan de asé PDF or dokolor mazé aiyé goi. Mutufi hoódde hítara de asé mani nirafottalla bóli tará uggúa de asé endilla ain jari goijjé. Mani motamuti tará híyanore clean goríyore héçe din maim ókkol buwaille military asé hín saf goríbolla bóli decóitta ókkolore de asé, ei Chin State hoódde zaga híyanor mazé de asé tarare decóitta ókkolore afatoto no niyolibolla ekkán notice jari goijjé. Kiyólla hoilé héçe military councilor ókkol military torfóttun de asé main ókkol buwail hín de asé hítara ze 9 tarik óiti 29 tarikor bútore ziín de asé People's Defense Force, PDF or zoriya ze zaga military gáñthi ókkol dohól gorí loi félaiye hínore tará de asé abbar main ókkol hín saf goríbolla bóli decóitta ókkolore de asé bair no óibolla bóli de asé ekkán notice jari goijjé. Yián óilde Western News or report. Yiántun arekkán news, yián óilde kempottún de asé niyoliyaré héndilla Sitang zargói de 18 zon foijjonto Rohingyare de asé dóri félaiye. Kempottún niyoliyaré 18 zon foijjonto Rohingya de asé Sitang zaibolla family só zargói de héçe Fotiya hoódde elaka híyanottún de asé hítarare dóri félaiye. Cúkkurbar din, iín óilde goto cúkkurbaror gótona, hítara de asé Sitangottún de asé, Sitang ziyán de asé Banga Bazar hoó rastattún de asé, tarare héndilla tánar fulice de asé dóri félaiye, dóri félai baade de asé hítarare wafes ótode kempot foóñsai diye. Tóile de asé hítara híntun rasta baiyóre de asé hítara héndilla toónor uzu zargói de thaimor mazé de asé héndilla fulic ókkol aiyóre fulice de asé hítarare Fotiya elakar de asé fulice ai tarare de asé dóri félaiye, dóri félaiye abar de asé tarare tara foijjonto de wafes foóñsai diye. Héçe dóijje de héçe bútore ítara óilde ekzon 16 bosóijja Imam Mahadi, ar uggúa óilde 17 bosóijja Muhammod Zubair, ar uggúa óilde 14 bosóijja Monzur Alom, ar uggúa óilde 20 bosóijja Muhammod Raju, ar uggúa óilde 14 bosór Muhammod Siraj, ar uggúa óilde 17 bosór Muhammod Riyad, ar uggúa óilde 15 bosór Muhammod Nur Bosór, ar uggúa óilde 17 bosór Muhammod Saad, ar uggúa óilde 15 bosór Nur Muhammod, ar uggúa óilde 17 bosór Muhammod Anas, ar uggúa óilde 16 bosór Soiyed Amin, ar uggúa óilde 14 bosór Muhammod Nur, ar uggúa óilde 14 bosór Abdul Kader, ar uggúa óilde 18 bosór Muhammod Faisal, ar uggúa óilde 18 bosór Hashimullah, ar uggúa óilde 16 bosór Jubair, ar uggúa óilde 21 bosór Ar din dóijje hítara óilde beggún Koksabazar Rohingya kempor ítarare dase ódode abar wafes foóñsai diyé. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.